yw Gwen Davies a fi fydd y llywydd i'r Gymdeithas Gymraeg yn y flwyddyn 2020 i 2021. Fi'n mynd mewn i'n flwyddyn, pedwerydd flwyddyn ni, yn y Mhrifysgol yn studio'r cwrs Accounting and Finance. Wel, fi wedi gwneud ddau gyda'r amser a fi'n mor fach fi wedi cael y cyfle i fod yn llywydd i'r gymgym ar gyfer y flwyddyn sy'n dod. Helo, Abertawe, a fi'n mynd fi'n mlwyddyn ola yn astudio'r Gymraeg yma ym Mhrifysgol Abertawe, a fi yw islywydd y gymgym ar gyfer eleni. Helo, fy enw i yw Elen. Mi fydda i'n dychwelyd i Abertawe ym mis Medi ar gyfer fy nrydydd flwyddyn yn astudio y gyfraith gyda Ffrangeg ac eleni fi yw ysgrifennyddus y Gymdeithas Gymraeg. Siwmai, enw fi yw Ifan a byddai'n dychwelyd yn mis Medi i fy nrydydd flwyddyn yn wneud peirianneg sifil yn Abertawe. Fy rôl i ar gyfer y blwyddyn nesaf yw trysorydd y gymgym. Haia, Drws yma. Fi yw'r ysgrifennydd cymdeithasol ar gyfer y Gymdeithas Gymraeg eleni. Dwi newydd graddio yn y Gymraeg a fi'n ddychwelyd ym mis Medi i wneud fy ngradd meistr mewn reolaeth marchnata. Fel Gymdeithas, rydym yn trefnu crolau sy'n digwydd pob pythefnos. Mae'n crolau ni yn ffordd arbennig mwyn gymdeithasu a joio trwy gyfer yn Gymraeg, a cael tym bach o hwyl wrth gwisgo lan. Mae'n crolau ni yn cynnwys mynd ar pub crawls a fydd yn diweddaru noson yn stryd y gwynt neu syn. Yn amlwg, mae'r amodau o amgylch y coronavirus yn newid drwy amser, ond ni'n gobeithio byddwn ni'n gallu rhoi profiad o'r penwythnosau rhyngol i chi, ble mae prifysgolion Abertawe, Caerdydd, Aberystwyth a Bangor gyd yn dod at ei gilydd. Y penwythnos cyntaf yw'r ddawns rhyngol, sydd yn cael ei gynnal bob blwyddyn tua mis Tachwedd yn Aberystwyth. Byddwn ni'n teithio i fyny i Aber ar y nos Wener am noson allan ac aros dros nos yn y brifysgol cyn mynd i'r gig sy'n cael ei gynnal ar y nos Sadwrn ble fydd cyfle i weld nifer o fandiau Cymraeg poblogaidd. Byddwn wedyn yn dal bws nôl i Abertawe ar ôl y gig orffen. Yr ail benwythnos yw'r Eisteddfod rhyngol ble bydd y 4 prifysgol yn cystadlu yn y dydd cyn i gig tebyg i'r gig yn Aberystwyth cael ei gynnal yn y nos. Mae niferoedd ni yn gymgym Abertawe wedi bod bach yn bryn yn yr Eisteddfod dros y blynyddoedd diwethaf i gymharu â'r prifysgolion eraill, ond gobeithio efo cwpl o aelodau newydd gallwn ni roi boost bach i'r rhifau a wneud y dydd Bob blwyddyn, dyn ni'n trefnu trip i wylio'r chwieglad yn un ar Alban neu yn Iwerddon. Dyma yw uchafbwynt i nifer yng nghalendr y gymgym. O'r trip ar y fferi neu'r bws, i'r atmosffer yn y dafarn adeg y gig. Mae'n gyfle ffantastig i ddod i nabod eich cyd-aelodau, hyd yn oed yn fwy wrth wario'r penwythnos byth gofiadwy yn ei. Ac i rai, bydd ffrindiau'n cael ei wneud allan yno. Ar ôl i penwythnos anhygoel, mae'n galed peidio oedi a trial cael bach o gwsg ar y ffordd nôl. Mae'r Gymdeithas Gymraeg hefyd yn cynnal llawer o ddigwyddiadau heb alcohol yn ystod y flwyddyn. Dros y flwyddyn ddiweddara fe fuodd noson gwiz, noson bwlio deg, trip i weld Jonathan a cawl yn tŷ Tawe. O ganlyniad y sefyllfa ar hyn o bryd, mae'r Gymdeithas Gymraeg hefyd wedi bod yn dod at ei gilydd dros Zoom. Felly peidiwch â phoeni os nad taw alcohol yw eich peth chi.
jyst neges cyfle mi wedi diolch i chi am wylio Insta Takeover ni heddi. Os oes unrhyw gwestiynau ydych chi, na i rhoi links cyfrifon ni ar y dudalen nesaf. A ni'n edrych ymlaen i weld chi am mis Medi. Tara!